Shalom. Selamat sore menjelang malam ma hubanta huria ni Tuhan, jemaat GKPS Cijantung. Laho pukahonta ma acara ibadahta bani malam tahun baru on secara online. Ase pasirsir hita ma uhurta pakon pikiranta, riap ma hita marsaat teduh. Amin. Jemaat yang terkasih, Tuhan telah melimpahkan berkat-Nya bagi keluarga, gereja, dan negara kita sepanjang tahun 2020 ini. Begitu banyak berkat yang bernilai harganya Ia anugerahkan bagi kita. Teristimewa napas hidup, kekuatan, kesehatan, kebahagiaan, serta keteguhan iman menghadapi berbagai peristiwa, baik suka maupun duka. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Semuanya adalah anugerah Tuhan semata. Dialah yang menjaga dan yang memelihara hidup kita semua, sehingga kita kuat dan sehat dalam menjalani pekerjaan kita dari waktu ke waktu sampai pada akhir tahun ini. Maka dari itu, marilah kita bersukacita dan bergembira menyembah Tuhan, dan persiapkanlah hati kita dalam ibadat syukur ini. Marilah kita bangkit berdiri. Kita menaikkan pujian, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak ni Tuhan Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing. Sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puji nasiam ma Jahowa, dilo nasiam ma goranni, janah pabotohkon nasiam ma pambahenanni i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Puji ma Tuhan, puji ma goranni. Puji ma Tuhan, simada goluh on. Puji ma Tuhan, puji ma goranni. Puji ma Tuhan, simada goluh on. Puji nasiam ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan, puji ma goranni. Puji ma Tuhan, simada goluh. Puji ma Tuhan, puji ma goranni. Puji ma Tuhan, simada goluh. Ale Naibata, Ham do Naibatangku, na totap hupindahi bani goluhkon. Siholan do uhurhu mangidah Ham, songon tanoh dorging-dorging anjaha na horah, na so marbah. Sonai ma sihol ni uhurhu mangidah Ham, janah sihol pujianku do Ham sadokah ahu manggoluh. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na so ra marbona, na so marujung, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu do mambahen hanami das bani ujung tahun 2020 on. Marhagogohon do tongon hataMu, janah halani hataMu do homa ase ihasiholhon hanami marhasadaon borngin on. Pakei Ham ma hasadaonnami on, gabe hiteiMu laho pabayuhon pakon patotapkon haporsayaonnami. Tarlobih ibagas na laho mamasuki tahun na baru, na sihol bereonMu ope hubennami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 46 ayat 1 tambah 4. Nasiam hasoman sakuria on, tongkin nari lopusanta ma tahun 2020 on, masukanta ma tahun 2021. Tahun 2020 on buei na masa pakon gejolak na ihadapi hita. Kondisi politik, kondisi hukum, sonai ge kondisi ekonomi, janah kondisi COVID-19 na mambahen songgotan hita. Gabe ijai do buei parsoalan banta, ra buei do hu tongah-tongah ni hita halak Kristen, na marsitaronon halani kondisi na lang stabil, tapi bani haganupan ai, totap ma hita do pataridahkon Naibata i do idop ni uhurni, mambahen do hita das bani ujung ni tahun on. Mardalan do torus panorang, marganti soluk age na lang tartuturiohon keadaan torus mengalami perubahan na cepat. Porini pe haganupan marubah ibagas na podas. Tapi anggo hata ni Naibata totap do, sonari, nantuari, ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai tarpuji ma Ham Tuhan Naibata, totap sirsir mangkaholongi hanami jolma. Sipambubai, siparkuasa ampa halak na pentar i dunia on. Dong be do panorangni, marnombas do hagogohanni. Sonai do homa age na masa bani goluh on. Buei na lang tarpingkiri hita, janah mambahen hita songgotan. Haganup na masa lambin mambobai uhurta ma, ase totap bani Tuhan sigoluh on. Sipata gobir do diri bani goluh on, halani hurang marondos hubani Tuhan in. Masalah ekonomi na semakin sulit, kejahatan na semakin tinggi, pakon masalah na legan, mambahen diri ibagas na lang tenang pakon lang sabar. Gati do homa hanami margumul, loja marsikolah janah orang tua pe domma marpala-pala sabois ni gogohni. Hape mambuat sada ianan bani horja, sonima payahni. Gok do namin sura-sura diri, tapi halani keadaan lang boi tarsuhuni. Sipata ra do diri mandole, tapi mardingat hata ni Tuhan in, ai do na boi mambahen hanami bertahan. Tuhan, bagei do tongon na masa na ialami hanami sadokah tahun 2020 on. Na mangkorhon hubani haporsayaon nami bei, tarima kasih ma bani holong-Mu, na mambohali hanami marhitei hata-Mu, laho mangkobaskon horja na madear das bani ujung ni tanoh on. Paima mandoding hita, ibere panorang bani persembahan pujian seksi Bapa. Puji hita use Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 392, ayat 1 das hubani 2. Parlupit pe Ia. Kuria ni Tuhan, bani borngin on dear do anggo ungkap pengakuan humbanta bei. Sibar ija ma tongon kagoluhkonon pakon panramotion bani hata ni Tuhan na mangkatahon pakon mangindohon hubanta. Ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir mambalosi Tuhan in. Sadalan hujin, pabotohkon hita ma pengakuanta. Sanggah tarpilih gabe parhorja, dong do tekad janah janji ibagas uhur, ase ringgas laho mangidangi. Tapi sadalan hubani panorang, moru sipata ringgas ni uhur, bagei alasan mambela diri. Porini isungkun halak diri, pangidangion pe ra do sipata lang ibagas bulus ni uhur. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah juak-juakmu on. Hanami pe Bapa, gati do pitah hapintoronnami. Ijamkon hanami, sipata nianggap do diri na tong sitongonan, age pe sasintongni domma lepak. Maningon haputusonnami sandiri do na lang tarpasaut, lape bahat na boi pataridahkon hanami selaku malim. Hurang do hanami bere hanami uhur pakon tenaganami laho mendukung horja seksi, Bapa. Selaku inang, gati do hurang marondos goluhnami hubani Tuhan in. Anggo jumpah ma paruntolon, ra urah do hanami gale holsohan. Selaku inang, gati do hurang marondos goluhnami hubani Tuhan in. Anggo jumpah ma paruntolon, ra urah do hanami galek, holsohan, songon halak na lang marpangarapan. Bahat ope na hurang pambahenannami, marondos bani Tuhan in do hansa na boi sipangunsagahkonon. Halani terbatas do gogoh pakon hapentarannami, marpanganju ma Ham Tuhan bannami. Selaku pemuda, gati do hanami lalai mampergunahon panorang. Banyak hal yang kami kerjakan penuh dengan kesia-siaan. Kehendak Tuhan bukan yang utama. Apa yang kami mau itu lebih penting dan sering mengabaikan hidup menurut kehendak-Nya. Tuhan, kasihanilah kami. Hita haganupan, ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni, age pe domma marhoru ibahen. Holong do use uhurni romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Bani halak na sintong-sintong manolsoli haganup dosani, ihatahon do: Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun do manasap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do manobus ho. Hasangapon, hamuliaon ampa puji-pujian ma bani Naibata, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 209, ayat 1, 2, 5 tambah 6. Amen. ampa ganup na jahat in. Sai togu Ham hanami on hu hagoluhan na tongtong, totap ai kuria-Mu in, rupei hu na tarsulur in. Totap ai kuria-Mu in, rupei hu na tarsulur in. Das ma hita hubani acara khusus na parlobei, berita kuria statistik tahun 2020 pakon berita keuangan. Horas ma banta ganupan, ibasahon hanami ma statistik ni jemaatta bani panorang on. Jumlah kepala keluarga per tanggal 31 Desember 2019, ai ma 167 kepala keluarga. Jumlah jiwa ai ma 566 jiwa. Tangga dear ai ma 140 kepala keluarga, tangga etek ai ma 27 kepala keluarga. Per tanggal 31 Desember 2020, jumlah kepala keluarga ai ma 169 kepala keluarga, jumlah jiwa 568 jiwa. Tangga dear 138 kepala keluarga, tangga etek 31 kepala keluarga. Jumlah anggota sidi, bapa jumlahni 143 jiwa. Inang jumlahni 168 jiwa. Pemuda jumlahni 66 jiwa. Pemudi jumlahni 50 jiwa. Jumlah jiwa anggota sidi ai ma 427 jiwa. Jumlah anggota baptis, dalahi ai ma 74 jiwa. Daboru jumlahni 69 jiwa. Jumlah anggota sidi, anggota baptis, maaf, anggota baptis ai ma 143 jiwa. Jumlah anggota persiapan, dalahi bahatni tolu jiwa, daboru jumlahni tolu jiwa, jumlah onom jiwa. Anggota huria na tambah. Marhiteihon ni pernikahan adong dua jiwa. Marhiteihon ni anak lahir adong lima jiwa. Adong homa dua na maposo, na tambah bani hurianta taon 2020 on, bahat ni dua jiwa. Pagori ni kuria na moru marhiteihon ni marujung goluh, jumlah ni lima jiwa. Pagori ni kuria na moru marhiteihon ni na pindah marhiteihon ni pernikahan, buei ni dua jiwa. Jumlah jiwa na moru bani pagori ni kurianta ai ma pitu jiwa. Parhorja ni kuria. Jumlah majelista buei ni ai ma 54 jiwa. Majelis pandita adong tolu halak, sintua adong 29 halak, syamas adong 20 halak, pengurus seksi adong dua halak. Ai ma statistik ni jemaatta per tanggal 2020, na dong catatan bani sekretaris jemaat. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita ganupan. Tarima kasih ma. Syalom hubanta ganupan, huria ni na niharga ni Tuhanta. Songon laporan parduitan ibani hurianta GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Nini uhurnami lang pala ijahahon hanami halobei on, sadia penerimaan, sadia pengeluaran, saldo awal pakon saldo akhir ma. Jadi sanggah marsinode jemaat pangkin hita, ijai talar ma haganupan. Tarima kasih ma. Na parlobei, kas jemaat. Saldo awalni 38.996.600. Das bani per Desember, 20 Desember, 17.487.805 rupiah. Sekolah Minggu, saldo awalni 13.877.900 rupiah. Saldo akhir per Desember, tanggal 20 Desember, 22.188.558 rupiah. Na maposo, saldo awal ni Januari 2020, 9.619.500. Saldo akhir per 20 Desember, 5.759.350. Seksi wanita. Saldo awalni 8.082.000 rupiah. Saldo akhir per 20 Desember, 14.266.000. Seksi Bapak. Saldo awalni per Januari 2020, 272.000. Saldo akhir Desember 2020 per tanggal 20, 10.183.000. Lansia, saldo awal Januari 2020, 172.500. Saldo akhir per 20 Desember, 5.872.500. Inang Naomi, saldo awalni 6.938.000. Saldo akhir 8.245.000. BDS, saldo awal Januari 2020, 37.148.000. Saldo akhir per 20 Desember, 32.108.000. Kelompok doa, saldo awal Januari 2020, 2.451.000. Saldo akhir, 2.301.000. Kas majelis. Saldo awal 2020 Januari, 3.671.500. Saldo akhir per 20 Desember, 2.168.500. Kas sarana dan prasarana. Saldo awal, 6.664, maaf, 6.646.540 rupiah. Saldo akhir, 8.839.540. Kas pendeta. Saldo awal, 60.000. Saldo akhir per 20 Desember 2020, 11.020.000. Pastoral. Saldo awal, 4.185.000. Saldo akhir per 20 Desember, 2.185.000 rupiah. Natal gabungan. Saldo awal, 9.005.000 rupiah. Saldo akhir per 20 Desember, 28.216.000 rupiah. Janji iman. Saldo awal, 168.501.000. Saldo akhir, 25.550.000. Pokja diakonia. Saldo awal 400.000, saldo akhir 400.000. Kas jemaat khusus, saldo awal 2.854.500, saldo akhir 39.313.375 rupiah. Kas olop-olop resort, na dob hita ondoskon hubani resort, 15 juta ma na hita ondoskon hubani resort. Hubani pusat, na songon bulung setor ni hurianta, saldo awalni 4.529.000, na dob hita setor hu pusat, 98.524.675. Jadi songon na ibagas sataun bolon on, duit na hita jalo humbani hurianta, na masuk hubani bendahara, totalni 560.508.891 rupiah. Pengeluaranta 632.157.303 rupiah. Jadi, das bani panorang on itambah saldo awal nongkan ai, Per Desember tanggal 20, marsaldo ma kas ni hurianta 236.013.628 rupiah. Nai ma na boi patugah nami, laporan keuangan akhir tahun per tanggal 20 Desember. Tarima kasih hubanta ganupan huria, na marbanggal ni uhur, na mambere banggal ni uhurni hubani hurianta. Das bani panorang on, ipasu-pasu Tuhan do tong hurianta mardalan ibagas na dear. Ai ma tugah-tugah humban nami na songon laporan keuangan hubani akhir tahun 2020. Hurang lobi, songon hanami bendahara ni hurianta, anggo adong na hurang, na lepak, ibagas panulisan, ibagas pencatatan, minta maaf hanami, janah boi do homa ikoordinasi ai huban nami, siap do hanami ai selaku bendahara ni huria, ikoreksi nasiam. Tarima kasih ma hubanta, Tuhan memberkati. Acara selanjutni ai ma pemberian bingkisan kepada guru sekolah minggu dan guru CD, na ilanjutkon holi persembahan pujian hubani sektor 2 Bapa pakon Inang. Jadi, sebagai ungkapan rasa terima kasih hurianta hubani guru-guru sekolah minggu, pakon hubani guru-guru CD. Adong do bingkisan na sihol iondoskon hanami hubani nasiam haganupan. Halani lang boi haganupan guru CD pakon guru sekolah minggu hadir bani panorang on. Jadi, na hadir i lobei on, on ma mewakili guru-guru CD pakon guru-guru sekolah minggu. Hanami mewakili huria, mewakili majelis, padaskon tarima kasih hubani nasiam haganupan na dob bersedia melayani sebagai guru sekolah minggu dan guru CD. Bingkisan on lang banggal, tetapi bahen nasiam ma on sebagai penambah semangat untuk tetap melayani sekolah minggu dan melayani anak-anak CD kita. Semoga berkat pelayanan yang diberikan kepada anak-anak CD dan kepada anak-anak sekolah minggu menjadikan anak-anak CD dan anak-anak sekolah minggu sumber di depannya nanti menjadi anak-anak yang baik. Jadi, iondoskon hanami ma on mewakili anggota ni hurianta haganupan. Sai Tuhan ma na mamasu-masu nasiam guru sidi pakon guru sekolah minggu. Terima kasih. Dari ujung, guru. Acara na berikutni ai ma PHMJ launching tema subtema GKPS tahun 2021. Ilanjutkon na terakhir holi persembahan pujian humbani tim multimedia. Shalom ma hubani hita haganupan. Sonari ipadas hanami ma hubani hita Kuria GKPS Jemaat Khusus Cijantung na menjadi logo, tema, pakon subtema GKPS tahun 2021 das hubani tahun 2025. Ibuka hita ma logo GKPS. Masih logo ai lang adong. Logo, logo. Logo na lang. Iya. On ma na menjadi tema GKPS 2021 das hubani 2025. Kolose 1 ayat 10, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Terima kasih. Sesuai pakon tema nongkan ai, on ma logo ni GKPS tahun 2021 das hubani tahun 2025. Persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Dengan subtema mangarahkon huria marsitungkolan pakon marsipatoguan ampa marsipardiatean paruntolon ni goluh. Ibagas bahasa Indonesia, menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan menguatkan serta peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. Jadi, on ma dasarta untuk meningkatkan pelayanan bani huriata GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Andohar marhite tema pakon subtema on, semakin semangat kita untuk melayani, semakin semangat kita untuk saling memperhatikan, saling menopang, dan saling membantu satu dengan lainnya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua di dalam pelayanan kita, sehingga kita menjadi jemaat yang bersekutu dan pelayanan kita memiliki dampak bagi anggota jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih. Panorang persembahan pujian dari tim multimedia. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Hata ni Tuhan do panondang bani goluh on. Sihol manjalo hata ni Tuhan, pasirsir hita ma uhurta pakon pikiranta marhite dodingta na marjudul Hupasirsir Uhurhu Tuhan. masiuhurhon Tuhan, manjalo hata-Mu panorang on. Hupasirsir uhur Tuhan, manjalo hata-Mu. Hata-Mu, Tuhan, panondang ni goluhkon. Hata-Mu, hata-Mu, humbani na hinan ronsi sonari. Hata-Mu, Tuhan, patotap uhurhu. Hupasirsir uhurhon Tuhan, manjalo hata-Mu. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Shalom banta ganupan, hita ganupan kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhanta, masuki hita ma tanggal na parpudi, bulan na parpudi, bani tahun 2020 on, jadi lang piga dokah nari masukanta ma tahun paridop ni uhuran na sihol berehon ni Tuhanta hubanta, ai ma tahun 2021. Sidom hujai, na gabe panotap banta jalo hita ma hata ni Tuhanta, na gabe ambilan renungan banta bani bodari on, ai ma na ibuat humbani buku 1 Petrus bindu 1 ayat 22 das hubani ayat 25. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam, marhite na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Ai domma mangulaki tubuh nasiam, sedo humbani bonih na ra maseda, tapi humbani na so ra maseda do. Ai ma marhite hata na manggoluh anjaha na totap in, na humbani Naibata. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga ni poyon-poyon ai. Meluskonsi poyon-poyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni. In ma hata na niambilankon bani nasiam. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Humbani tanggal 1 Januari tahun 2000, Tontu anggo ibilang-bilangi hita, ketika kita mau menghitung hari, lalu dipertanyakan di tengah-tengah kehidupan ini, hari yang bagaimana yang lebih dominan di tengah-tengah kehidupanmu, i tongah-tongah ni kehidupanta on, apakah hari na menyusahkan do, atau memang hari yang memberikan pengharapan? Hita haganupan, domu hubani aha na sinobut ni Apostel Petrus na ijia, i tongah-tongah ni uhur ni halak na porsaya, orang percaya ketika itu yang ada di Pontius, Galatia, Kapadosia, Asia ampa Bitinia, songon na sinobut bani 1 Petrus bindu 1 ayat 1 ai, bahwa mereka juga sama seperti kita menjalani kehidupan berdampingan dengan berbagai latar belakang kehidupan, berdampingan pakon ni haganupan jolma, bahkan berhadapan juga, ya, dengan para penguasa, mandompakkon haganupan na masa i tongah-tongah ni dunia on. Bahkan hatahonon, songon kehidupan ni kuria na ijia ai, mereka juga mengalami penganiayaan. Tontu age tongah-tongah ni goluh on pe, boi do homa ialami hita ai, marhiteihon ni bagai kondisi kehidupan yang kita hadapi selama 1 tahun ini. Domu hujai, hata ni Tuhanta sihol mambere kekuatan, mambere gogoh hubanta, janah sihol homa laho mangajari hita, supaya kita juga bisa merefleksikan kehidupan ibagas na satahun on. Hita ganupan, kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhanta, marhiteihon ni surat on, sihol ma ipagolpa hubanta, bahwa kita bisa sampai kepada tanggal 31 Desember tahun 2020, semuanya karena anugerah, semuanya karena berkat dari Tuhan. Sekali lagi, walaupun banyak persoalan, banyak pergumulan yang harus kita hadapi selama 1 tahun ini, tetapi kita harus mengatakan bahwa Tuhan masih tetap memberikan kekuatan, bahwa Tuhan masih tetap memberkati kita. Janah on ma na sihol ibagihon Apostel Petrus hubanta marhiteihon ni pengalaman ni kuria na ijia, bahwa memang mereka seakan-akan kehilangan kendali, seakan-akan kuasa Tuhan lang marhorja be ibagas goluh ni sidea, marhiteihon ni sitaronon, marhiteihon ni penderitaan na idompakkon sidea. Ase domu hubani teksta on sihol isobut, kalau kita mau menjadi kuat, silahkan lihat siapa yang Anda imani, ise do na ihaporsayai hita, ai ma Tuhanta Jesus Kristus yang juga mengalami penderitaan i tongah-tongah ni pargoluhanni. Tetapi dia juga akhirnya bisa mendapatkan kemenangan. Artini ai sihol mangkatahon hubanta, lang adong gogoh na legan, tidak ada kekuatan yang lain yang boleh kita andalkan selama tahun 2020, sehingga kita bisa di penghujung tahun ini, selain daripada Tuhan yang senantiasa memberikan kekuatan hubanta. Halani ai do na isaksihon ronsi age na ibagihon ni Apostel Petrus i tongah-tongah ni pergumulan ni kuria ai. Memang goluhta on songon poyon-poyon do. Artini ai parsatongkinan do. Boi do hita melus, bahkan kita juga bisa lemah. Tetapi hata ni Tuhanta mangkatahon, semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering, dan bunga menjadi gugur. Barita malas ni uhur. Tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Hata ni Tuhan do na kekal. Hata ni Tuhan do na boi mangurupi hita, hata ni Tuhan do na boi mambere gogoh kekuatan ronsi age malas ni uhur ibagas pardalanan ni goluhta on. Tarima kasih bani Tuhan, kan ai domma mandoding Bapa i tongah-tongah ni kuriata. Kita tak tahu apa yang akan terjadi sebentar lagi. Age pe hitungan zaman do tahun 2021 yang mau kita masuki, tapi mari kita imani, memang kita tidak tahu. Sedangkan hitungan jam lang iboto hita aha na sihol terjadi. Tapi sekali lagi, mari kita syukuri, ternyata selama 365 hari ibagas na satahun bani tahun 2020, totap do iramoti Tuhan hita. Memang sama-sama do hita mengalami penderitaan, mengalami sitaronon hinorhon ni pandemi COVID-19 yang hampir 1 tahun. Tetapi sekali lagi, lang adong na boi sobutonta hubani Tuhan. Sobali, kita harus tetap bersyukur kepada Tuhan karena kepada kita masih diberikan kekuatan. Ise do na boi mangidah kekuatan ai? Ai ma setiap orang yang sudah lahir kembali. Lahir kembali artinya setiap orang yang sudah belajar dan selalu belajar untuk selama-lamanya mengandalkan Tuhan i tongah-tongah ni goluh on. Janah hataridahanni ai ma ketika kita juga mau menunjukkan kasih Tuhan yang kita alami kepada saudara kita, kepada orang lain. Gok bani teks ta on isobut do ai. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Jadi, baru pe hita marayahon Natal, berita Natal domma buei ijalo hita, bahwa memang Allah sudah memberikan hatinya, bahwa Allah sudah memberikan dirinya untuk benar-benar sungguh-sungguh mengasihi kita, bahkan Dia memberikan nyawanya. Tontu age hubanta sebagai halak na porsaya. I ujung ni tahun on, apalagi tongkin nari jam 00, masing-masing kita akan beribadah di rumah. Janah himbauan age tongah-tongah ni hita. Jam 00 ketika kita memasuki tahun 2021, tidak ada alasan. Kita harus berdoa kepada Tuhan. Kita harus mensyukuri perjalanan kita selama 365 hari 1 tahun, dan juga kita yakin bahwa kekuatan akan diberikan oleh Tuhan kepada kita tahun 2021. Jadi lang do tata ibadahta, daripada pe tata ibadah ai, ya sihol sobuton tene, ulang holi galangan das hubani gareja, tapi hata ni Tuhan lang tading ibanta. Hati-hati. Ya. Memang porlu do manggalang, tapi galangan ai, ai na gabe refleksi ni hita do ai na dob manjalo hata ni Tuhanta. Andohar ma hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta, lambin margogoh ma hita, karena Tuhan sudah menyucikan kita, lambin margogoh ma hita, halani fakta domma ialami hita, bahwa kita bisa berdiri, kita bisa hidup hingga saat ini, di akhir tahun ini, semuanya karena Tuhan. Halani hata ni Tuhan, tontu tongkin nari idipari hita ma, masuk ma hita bani tahun 2021. Mari kita juga tetap mengimani bahwa apapun yang terjadi tahun 2021, tahun itu juga adalah milik daripada Tuhan. Biarkan Tuhan yang menentukan, sehingga ketika kita memasukinya, kita yakin dan percaya bahwa kita tetap akan diberikan kekuatan. Banyak pergumulan, banyak persoalan, tapi mari kita songsong tahun 2021 marhiteihon ni na totap hita manggoluh ibagas hata ni Tuhan, songon na sinobut ni bani Lahoan ni Apostel 16 ayat 31 tene. Haporsayai ma Tuhan Jesus, ase maluah ham pakon parrumahmu. Adong kan saya sebut ai, porlu do hita beribadah secara bersama-sama, suami istri, pakon ni age ni oma, pakon ni dakdanak, ase sama-sama hita ia boi ia mengimani bahwa na dob ipaluah Tuhan do hita bani tahun na salpu, janah paluahonni janah berehonni do homa gogoh hubanta bani tahun na sihol roh, bani tahun 2021. Halani hata ni Tuhan do na boi mambohali hita ibagas pardalanan ni goluhta on. Mari kita bercermin dari setiap pengalaman kehidupan yang sudah kita rasakan. Tahun 2021, i tongah-tongah ni GKPS, imasuki hita ma homa tahun pelayanan na baru, songon na domma nongkan isaksihon hita, janah domma iondoskon GKPS homa hu tongah-tongah ni hita, hu tongah-tongah ni kuriata on. Mari kita jadikan tahun 2021 marhitehon ni pangidangion secara organisasi, Gereja GKPS Cijantung menjadi gereja yang berdampak i tongah-tongah ni dunia on. Tetapi kita mulai dari hal yang kecil. Pribadinta berdampak bani pribadi ni halak na legan. Dob ai kuria on berdampak homa age i tongah-tongah ni masyarakat, i tongah-tongah ni lingkunganta on. Tarpuji ma Tuhanta, janah sai Tuhan ma na marsangap, janah totap ma homa pataridahkon hita sifat pakon ni karakter na totap hita ra marsihaholongan. Perubahan demi perubahan ke arah yang lebih baik. Tentu inilah yang diharapkan oleh Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Janah ai do na mambere semangat hubanta. Bisa segala sesuatu berubah, tetapi kita akan tetap menjadi kuat karena ada Tuhan, ada firman Tuhan na mangkaholongi hita ibagas pardalanan ni goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, marhitehon ni na domma ipaondos Ham hataMu, mambohali hanami ibagas pardalanan ni goluh nami, sekaligus homa Tuhan, laho mangida banggal ni holong ampa idop ni uhurMu, na dob ijalo hanami bani na satahun bolon on. Tarpuji ma Ham Tuhan, age pe tongon, buei do pengalaman-pengalaman pahit na ialami hanami, bahkan sipata iluarhon hanami do in Tuhan, i tongah-tongah ni parsaoran nami bani keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat ronsi age i tongah-tongah ni kuriaMu, tarlobih bani tahun 2020 on, bani na sihol itadingkon hanami tongkin nari, bani masa pandemi COVID-19, buei na lang boi iceritahon hanami, buei na lang boi Tuhan ituri-turihon hanami pengalaman-pengalaman pahit bani haganupan segi kehidupan. Terbatas hanami Tuhan bani persekutuan, terbatas homa hanami Tuhan age bani pangidangion, terbatas do homa hanami ale Tuhan bani haganupan keberadaan ni ekonomi nami, pakon ni age pangkorjaan nami. Tapi tarpuji ma Ham Tuhan, halani ipaondos Ham do hanami bani ujung ni tahun 2020 on, janah yakin porsaya do hanami Tuhan, lang piga dokah nari, hitungan jam tongkin nari Tuhan, ipadipar Ham do hanami, marhitehon ni gogoh na baru, semangat na baru, kekuatan na baru marhitehon ni hataMu in, untuk menapaki tahun 2021 yang juga adalah tahun rahmat Tuhan. Margogoh ma hanami haganupan Tuhan, kuriaMu, orang tua nami, bapa inang, na dob lansia, age na maposo, sikola minggu, ronsi age dakdanak pe Tuhan, balita pakon ni batita, ase totap hanami yakin bahwa pangkasomanionMu, panramotionMu totap do marianan ibagas hanami. Age pe tongon Tuhan, beribadah hanami hun rumah, ihaporsayai hanami Tuhan. Hadir do Ham i tongah-tongah nami, bani panorang on, riap do hanami Tuhan, pakon hanami i rumah nami on, halani in do na gabe gogoh bannami Tuhan, laho memasuki tahun na baru, tahun 2021. Sadar do hanami Tuhan, bani tahun 2020 on, buei do hahurangan nami dompak Ham, marhitehon ni pangabak nami, marhitehon ni age kesungguhan nami Tuhan, bersekutu, bersaksi pakon mangidangi i tongah-tongah ni kuriaMu. Ronsi age buei do homa Tuhan hahurangan nami, marhitehon ni parsaoran nami sesama hanami. Tetapi Tuhan, yakin do hanami, marhitehon ni na ipadas Ham do hanami, bani ujung ni tahun on, tontu iahapkon hanami, isaksihon hanami do Tuhan, na ibere Ham do tongtong hasasapan ni dosa, pengampunan hubannami. Tarpuji ma Ham Tuhan. Ge bani haganupan soman nami parguru ni kuriaMu, porini adong sidea Tuhan, na ibagas na hurang sehat halani parnaboritan ni angkula. Ham ma tongtong ale Tuhan, na mamasu-masu sidea, marhiteihon ni sipanganon pakon siinumon, tongtong ma in ale Tuhan, mambobai sidea ibagas pemulihan na sempurna, ase bani tahun 2021, na sihol imasuki hanami riap, totap hanami mampu marmalas ni uhur, marhiteihon ni gogoh ampa kekuatan na humbaMu. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus, on ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hasintonganni seng soya gogohmu. Aha ma sibahenonku sonari, halani na iparmudu goluhku, ondos ma tingki on. Pangabak parsahap na salpu in, seng dong na tarpangajamkon. Tuhanku, Tuhanku, Rajaku, holong ma ateimu hubakku, ulang ma mintor manringis hambakku, sai anju Ham ma au. Tanganmu na gogoh in Naibatangku, tapeihon Ham ma simanjujungku, mamasu-masu au. Buei do, buei tumang munsuhki, na sihol mandorab au. Maningon Ham do hangkasomani, ase magogo Ham. Riap ma hita jongjong. Lang piga jam nari, tadingkononta ma tahun 2020 on, masukanta ma tahun baru 2021. Marhasoman pasu-pasu ni Tuhan, songon bapa pakon inang na tong patorsa-torsahon, manjaga pakon manramotkon niombahni, lobih sonai do Tuhan manramotkon pakon manjaga goluhta. Tongon Tuhan, paingkat Ham ma hanami marhitei holong ronsi kuasa-Mu, mamasuki tahun baru 2021, na lang piga jam nari on. Ramoti Ham ma hosahnami, age pamatangnami, padaoh parsahitan ampakon hadorsaon. Sihatkon Ham hadearon bai uhurnami ganup, ase torsa pargoluhannami hunjon hujanan. Tumpaki Ham ma horja ni ganup pagori ni kuria-Mu on, i juma, i huta, i kantor, i tiga bai parboniagaan, atap ija pe hanami mansari, pasungkup Ham bohal bai pargoluhan ari-ari. Holong ma Ham, o Tuhan, pasu-pasu Ham homa age parhorja ni kuria-Mu, pandita, penginjil, sintua, syamas, ge pengurus seksi, ronsi guru sikolah minggu pe. Ase sai tong ringgas sidea, manogu hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Huondoskon bani Jesus haganupan diringku. Ia do pasangaponku, sai dokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubani susianNi. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduimu. Amin. Shalom. Selamat memasuki tahun na baru ma hubanta tongkin nari. Ondos ma hubani pengurus harian Majelis Jemaat. Shalom. Na parlobei tarima kasih hubani majelis, sonai homa singer, sonai homa na mambobankon keyboard, pakon hubani nasiam tim multimedia. Tarima kasih hubani haganup kuria na adong i gareja on, sonai homa na adong i rumah berkebaktian akhir tahun hita bodari on. Piga-piga jam nari, imasuki hita ma tahun baru 2021. Paima memasuki tahun 2021, hanami pimpinan harian Majelis Jemaat, na parlobei mangkatahon tarima kasih hubani haganup anggota huria, hubani haganup majelis, hubani haganup pengurus sektor, hubani haganup pengurus badan, sonai homa pengurus-pengurus seksi i hurianta on. Hanami mangindo maaf hubani nasiam, anggo adong na hurang, adong na lepak bani horja, bani pelayanan, bani tanggung jawab nami sebagai PHMJ i huria on. Andohar ma ibagas na sehat hita memasuki tahun 2021, sonai homa dear haganupan aktivitasta, horjanta, pelayananta bani tahun 2021 na sihol imasuki hita. Andohar ma Tuhan Jesus mambere pasu-pasu hubani hita haganupan. Tarima kasih. Horas, horas, horas ma hubani hita. Kasih-Nya pelindungmu, Tuhan menjagamu. Tuhan menjagamu waktu tenang. Ia menjagamu Dadah.